Gant ar mikro pe pas mikro, avec le micro sans. Voilà, on va faire ar micro. Ya, ya. Emañ ar bouton graet gant va zad evit va mamm evit kas an dilhad da sec'hañ e park al leur, war ar gordenn e park al leur. Setu er pech ar bouton eo, oh, evit lakaet betarabez war-se-mañ, vije pounner eus ra, pounner. Ya, lâret deoc'h. Va zad ha va mamm, pa, va mamm da gentañ, va mamm Soazig, pemp c'hoar edon ha daou paotr da c'houde, ha va mamm-gozh da lavaret da va mamm, alato Soazig, 19 vloaz out bremañ, poent dit kaout er gwaz, hein, evit sikour da dad hag ober bugale, e dalc'her an tiegezh. Ya, va mamm, me lavare Soazig, met betek-henn ne gavan ket hini ebet evit plijout din. Se kavet hini ebet hag a blijfe din. Ha setu va mamm-gozh da lavaret dit, da va mamm, kea da Lanrivoare da glask unan d'ar da zoare. Lanrivoare. Ha setu pardon Lanrivoare, miz Here, final, ah, pardon diwezhañ. Kea da Lanrivoare da glask unan d'ar da zoare. Ha va mamm eus kavet va zad, er paotr chik, er paotr koant. Ha n'edo ket bras na bihan, na pinvidik ar rann, met er paotr laouen gant daoulagad glas, ken glas hag an oabl en e amzer wellañ. Hag en implijout hon eus graet an eil d'egile, hag a-raok bloaz edon dimezet. Ha goude-se, ganet da gentañ tout va c'hoar goshañ, ha me da c'houde, e 1953. Hag abaoe, ar vugale bihan, va bugale bihan am eus, pemp bugale bihan am eus, a lavar din, gwir eo tad-kozh, ne oa ket a tredan pa oas bihan? Ha ket avat, ne oa ket. Me zo dimezet, me zo, non, me zo, me zo ganet dre karantez va zud, tommder ar goulaouenn koar ha sklêrijenn al loar. Ha ne oa ket a c'houloù, ne oa ket elektrisite en un tramen-holl. Ha ya, setu, a lavaran dezho, ar bloavezhioù kentañ va buhez, betek va pevar bloaz, ne oa ket a tredan, pas d'électricité. Setu, mont a rean, me un pezh didrouz edo ar vro ivez, peogwir an trouz a oa nemet trouz bleujadenn ar saout hag al liv vihan, gourhijadenn ar c'hezeg, hein, ar mor, ar yer, ha tout en tu hag er-maez, pa 'm eus gellet o mont gant va zreid bihan hag va botoù bihan, me 'z ea diouzhtu er-maez da welet er parkeier, er foneier, er lanneier, da welet al loened e oa o redek e-barzh. Ha da welet al lapin, ar c'had, al louarn. Aoz graet din diwall ar bleiz a zo aze. Oh, ha n'eo ket posubl atav. Ha da selloù a-wechoù al laboused, oh ma Doue, an alc'hweder. Uhel, uhel, ma weler nag e fromus edo klevet an alc'hweder. Ha setu meur a dron bet kollet evel-se, pelec'h emañ Nivien? An Nivien, pelec'h emañ Oleg? Ha me gleven ket nemet ar loened gouez. Hag un chom un tammig heñvel abaoe m'on chom atav e-barzh an tiegezh lec'h ma 'maon ganet. Memes tra, bloavezh 57 'zeus bet cheñchamant un tammig. Traoù nevez deuet hag an traoù kozh chomet memes tra, eüruzamant. Da gentañ tout eo pa ganet va c'hoar, va c'hoar yaouank, Mari, Bloaz just war-lerc'h pa eo d'an anaon va, va marenn Marie, Doue d'e bardono, va marenn, va garantez. Bloaz da c'houde, setu neus roet kalon da tout an dud, Mari da gentañ. Met aze, evit ar burzhud kentañ, va zad lâret din, bremañ Paol, te a renko mont da gousket lec'h all, hein. Amañ 'z eus tud a-walc'h 'barzh ar gambr, te 'z eo da, da gousket 'barzh ar gwele kloz e traoñ an ti, asambles get tonton Faich. Ah, me zo aet 'barzh ar gwele kloz. Ah, me 'm eus en em plijet war ar gwele kloz. Ar gwele er evit serret an nor, peus ket du real ha kousket mat war penaos ar pallenn pell, pell kerc'h, hein, la, la, la balle d'avoine. Pegen soubl edo an dra-se. Hag am ben blije. Ha va dontoun a gonte istorioù din. Ha eo ket kement a chapeled hag, hag ar va zud, hein. Oh, setu pas kement. An eil burzhud eo neuze da c'houde eo an trakteur Renault D22. 22, ha marc'hadour e galleg lavare 22 chevaux, 22 km à l'heure. D22 an trakteur. Ha memes tra, ar c'hezeg da chomet ganeomp, peogwir an tad-kozh lavare ken kas e vije ket ket a petrol, e vije ket dalc'her ar c'hezeg, hein. Ah ya, o da zo tost da gaout motrehe. Ha diwall amañ bremañ. Bez eus bet deja Canal de Suez, ha bremañ 'mañ penaos eo lec'h... Ormuz e tout an dra. Ha ben gwelloc'h d'ar ar c'hezeg, hein. Ar c'hezeg setu. Allez, an trakteur hag ar c'hezeg. Ha, ha goude-se, neuze, pelloc'h c'hoazh, blavezh, setu da c'houde-se, un dra bennak all, memes bloavezh, an hangar bras eo war-laez al leur. Ha war kozh oa ur fogenn ennañ, da bell bet gwelet an hangar bras. Ha chomet am eus tra an daou Lobitern, Lobitern Lokensoul. Ur chomet evit delc'her e goudor a Betaraves hag an ostilhoù kozh, an ostilhoù da poent-se. Ha da fin ar bloaz, ar pevarvet burzhud eo int gavet an tredan, an elektrisite. Ha le poent-se edo er burzhud, er mirakl edo. Hag va mamm a lavare, oh, pegen sklaer an ti, oh, Louis, ket a gas, er balain 'ta, amañ ez eus lasoù kinnig, dit taol da reni, deomp da skubañ, welet ket a-raok, da skubañ. Ha le poent-se edo er burzhud, er mirakl edo. Hag va mamm a lavare, oh, pegen sklaer an ti, oh, Louis, ket a gas, er balain 'ta, amañ ez eus lasoù kinnig, dit taol da reni, deomp da skubañ, welet ket a-raok, da skubañ a rehe. Ha, hag ar saout ivez, ar saout, gouloù e-barzh, ha deuet benn ar fin er machin da ro, tchou-tchou, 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 machin da ro. Ah, hag evit dienañ al laezh, e-lec'h kaout ar vrec'h da dreiñ an dro, e moteur ivez quoi, d'ober an dienn. Hag an dienn goude-se, e-lec'h ober amann nemetken, lodenn d'ar an dienn zo bet kaset d'ar sil Plouvien. Ha setu, voilà. Hag Diwallit, kevez, Alphonse, diwall. Mat setu, non, non, dont a ra. Mais ar bloavezh war-lerc'h, c'hoazh neuze, peogwir bloavezh war-lerc'h, ah, em eus bet enkrez hag ar chagrin em eus bet ivez. Bon, peseurt zo bet engavet, 'm eus gwelet ar gwazed o kas kuit deus an ti ar gouelioù kloz, an tri gwele kloz e oa, an arbel kizellet, honnezh zo bet fourret war ar c'hreiz evit lakaat ostilhoù. Ah, ouais, ouais. Hag a peseurt int ar gwele kloz? Ah, tu peus netra da welet? An dra zo cheñchet tout, an ti vo renevezet tout, e ti nevez e vezo. Oh, me 'meus bet chagrin ba gwele kloz, hag em eus soñjet ar c'han-mañ. Buan eo bet gwerzhet petra d'ar pilhaouer na petra 'ta Kontadennoù, beliadegoù ha kantikoù Ha marvailhoù zo aet da heul ar gwele kloz da gargañ strad ar vengleuz kozh. Ah, e-toud ar gwele kloz kuit. Ah, setu n'eo ket posubl alato. Met memes tra, cheñchamant e oa, met aze e oa chagrin evidon. Met pelloc'hik ez eus bet un dra bennak all, nevez, oh, a Doue. Ah, An oto-imobil, ha! An oto-imobil, an otomobil, eh ben seizh vloaz em boa prenet un oto gant va zud hag va zad-kozh, un oto Panhard PL17, PL17 frañseg, hein. Setu pemp loen fiskal, c'hwec'h plas azezet, ha c'hwec'h litrad dre gant kilometr. Ah, un oto vat, amañ 40 chevaux, 5 chevaux fiskal. Ah, oh non, de non, hag a cheñchet ar buhez neuze. Hag un dervezh va mamm c'houlenn va zad neuze, Louis, te lako patatez war an tan da greisteiz nemet kard. Va zad eo un den dous, hein. Ya, Soazig, ober rin, lakaat patatez war an tan. Labour a ra ma mamm, memes ur rendez-vous emgav da uneger e Lokournan. Ha va zad c'houlenn digati neuze, Medisin motrehe? Ha ket n'eo ket an dra eno, me zo yac'h-pesk, gouzout a rez. Me zo meus un emgav gant ar salon coiffure. Hein? Oh, oh, ha te lavar, oh ya, ba te oh, oh, attends, eus friko en tial, ba ti an abeso que les eux. Ya, ya, la, la, ya, me, me gav da vleo zo pase kaer evel ma mein, naturellamant. Ah, naturellamant, galleg brezhoneg eus ganet, hein, met o porkez paotr, te zo debaset kompletamant, debaset kompletamant. Galleg brezhoneg zo ivez ganet, hein. Ya, bon, te vous ket bremañ, nervus hiziv. Ha merc'hed pa 'z eont da frikota, ma n'int ket bet o kavet o vleo lec'h ma vez renket mont, eh ben, an dud a lavaro, heta, houmañ, houmañ, ar paourez-mañ, en deus prenet en oto hag hag er gwizin o formika, Ha bremañ n'eus ket ket arc'hant da gempenn e vlev. Oh, là, tout, tout, tout an dud m'int ket morse, là, tout an dud m'int ket morse, là, tout. Ha tout an dud nemet te, René Penavrat ha Job Kerbeskat, ha dibasek, tud a c'hiz kozh, ya. Mat, lavaran ger ebet war va zad, lavaran ger ebet da va gwreg, ah, petra ri, cheñchet person, cheñchet feson, vez lavaret, hein. Ah, morse mar bet cho. Ha setu, me memestra, me n'em me que je soñjal etre va sae ha me, er gêr de façade, entre ma veste et moi, me o soñjal etre va sae ha me, ha gwechall ar merc'hed, goulskoude ar merc'hed a oa koant ivez, en ur mod bennak all, ha pa soñjan, va mamm, va mamm-gozh, va mamm-gaer ivez, an amezeien, an tud, ar merc'hed an tu all, Ha d'ar Sul pegen koant e vezen gant ar c'hoef Bro-Leon, ar chal hag an domecher brodet tout brav-kenañ, ar bouteier koad, botoù Kerne e oa ganto, brilhañ hag ar jadenn aour hag ar Jezuz pe pe Gwerc'hez Mari hag ar bijoù bennak aze hag ar merc'hed yoa fier e Bro-Leon hein, hopala, aon d'ar den ebet, ar d'an endra, hopala! Ha da sul, ni pa vez en overenn, welen ar merc'hed o vont da gomuniañ hag hey, eta homañ, homañ n'eo ket gwellañ, ah homañ blij din, hein, homañ, na pegen koant eo, hey, ro peur din, honnezh zo prometet deja, gav ket, gav ket, gav ket, ah ya, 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 setu un défilé de concours de beauté ma kerez quoi e oa, da sul, e-pad an overenn. Ah, setu, Moseo bar jeu, cheñchet person, cheñchet feson lâret. Mais evidomp-ni, ar gwazed, Ez eus ket cheñchet un dra abaoe 50 vloaz emaon amañ, Kerneveno, war amezeg tostañ, François-Marie Tivarlaez, nervus hein. Ah ouais, ni kustum tro ar blev omp unan. Ha ya, pep hini dro da, da drouañ egile da, da bet tro hein. Justamant dek minut a-raok da vout e paeet kuit Soazig e-tal Lokournan da salon coiffeur, e gavet ar faich an Tivarlaez. Ar faich Faich, te zo bet o c'houzelañ, o gouzelañ out bet, ya, ya, echu 'meus ar park, emañ zo echu bremañ, hag edon o soñjal justamant edo poent mont tre tro ar gouzel amañ ivez quoi, ar gouzel, ha ya, lavar an media, me a vareme zo rastenniñ oa, hag al laou o komañs krabat din ivez, ya, poent vije, e vije ket oen, d'ober an dra deus tu, faich eo, peus lakaet da c'houta, faich deus tu quoi. Ya, en hanterer a zo a-raok kreisteiz nemet kar, 'meus da lakaat patatez war an tan, ya, ar amzer zo là, ben deomp neuze, allez, deomp setu, deomp 'barzh ar graij, lec'h ma vez graet boutegi. Ar graij, aze, aze neuze, peseurt eo ar siège eo ar fauteuil de confort eo hemañ, ar siège, ha bidon, evit ober an dienn, evit ar sil, hag ar war gorre, e sac'h kolo, hop, hag evel-se, ez eomp pitu unan azezet war an dra-se, egile o trouc'hañ hag e kemer an ostilhoù, an ostilhoù amañ. An dra zo bet kavet gant va zad, zo bet e Verdun, ah, brezel 14, deuet gantañ da c'houde ar brezel, hennezh zo er sac'h d'un ofisier alamanek. Ah, Doue d'e bardono, hennezh zo marv er sac'h eo gantañ, hag a-barzh e yoa, oh, er fallheurus evit ar, evit ar blev. Ah, er merk pase mat, brudet eo. Merket eo warni, Bosch, Bosch eo merket warni. Ah ya, un mat eo, Ha setu ket troc'hañ ar blev evel-se, evel troc'hañ foenn, ober tro ar park da gentañ. Tro ar park, tchak, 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 tro ar park, tro ar park. Hag ar biskili da c'houde, ar biskili amañ, biskili aze, eno pa tro ar skouarn meus ra. Hag an talaroù, an talaroù, hag an heroir, an heroir, a ra du war e penn-moal. Ha, dihasti, e ran ket pell, parce que propre gantañ. Hag ar vich graet unan, le coiffé devient coiffeur. Unan, allez, pep hini dro. Hag e banne gwin a-raok, e banne gwin da c'houde, hag a kaoz ganeomp, quoi. Ah, ha neuze, Saint-Just, disul, ar person, e deus son mat, e deus buzubuilh. La ar merc'hed hag o zo bet gwelet o tañsal war plasenn an iliz da poent ar gousperoù a vezo ekskommuniet. Nemet dont a rafe war ho penn-dolin da c'houlenn pardon ivez. Oh, latou! Hag ar gwazed hag a ra akordeoñ, gitar, tout an dra, tout a re an traoù-se, renk lakaat d'an tan, d'an tan lavaran deoc'h, an deus nemet an harmonium hag a blijfe d'an Aotrou Doue. Oh, hennezh a zo poent dije an eskob kaset emañ kuit ganto, kaset war e leve, c'hoazh ket, hennezh zo komplet, an dud dit ket ket d'ol wenn, fin, se zo inaouet justamant. Ha petra ri, what? Echu edo kejamant ganeomp, kas a setu François-Marie aet kuit da ar gêr, hag setu me lakaat patatez war an tan, e gavet va grikailh. Ha eñ 'neus gwelet deus tu, emañ toull va blev. Setu me 'meus ket sellet kalz diouzhti, ha degoudi 'meus ket sellet kalz, 'meus ket lavaret un dra bet dezhi. E 'neus lavaret, ah, te zo bet o, te zo bet o komeriñ ha, gant an amezog toare, ha n'eo ket an dra Soazig, 'vez ket lavaret komeriñ, Gwell lavaret e vez a-berc'hed da gustum komeroù. Komeri, met ar gwazed, ar gwazed a gustum kaozeal. Voilà, setu, echu tout.